Paulus, žal čo mikrofon, te či šunas tu. Okej, kana phenav mange te štrativ. Amen, Paulus, sa žas live. Okej. E pačo sfintsimo le Devlesko tari pe savorende, kon godi akana da andre ande kado soba kataro Zoom. Mai da ta kamas te startis e škola virtuel kata e škola bris. Hai kamav čačes te phenav savorenge anda sa muro ilo willkommen, ke godi adžes avila, vai puro servitoro, vai vi terno servitoro, adžes kamav te phenav tuke pe lašo than, alo savdhan ke t'aves. Hai vi kon godi akana del andre po live, katare o Facebook, kamav savorenge te phenav o Del te sfintsol tumen, hai pača Devleski t'avel pe tumende, kote kai sen akana, pe štar krucura la lumjake, adžes mai da ta sar kai phendem startis e škola, e virtuel, bris, ke žala bade uni kurke, svako weekend, hai adžes mai da ta kamas t'anas e vorba pa leadership, pa management, sar te phiravas vorta o kher e Devlesko. Hai adžes si man kado privilego te sainav tumenge cino gindo mai anglal sar te startis, adžes t'avel amaro pastor Laci, anda Darmstadt, kai stanel amenge o divano pa leadership, pa management, hai čačes raduime sim ke si ame gada bah, kai putrda o Del ame gado vudar pa gado Zoom, te das andre hai ta šunas kai vorba žuvindi le Devleski, te las zor anda amaro ministeri, hai vi tu kai san akana po Facebook, kamav te phenav tuke, le tu gada vrama muro phral, servitoro Devlesko, študisar e vorba e Devleski, ke baro pučin si kana tu študis e vorba e Devleski. Hai adžes kamav te phenav tumenge vorba anda 1 Korinta, kapitolo 11, verso 1. Kote o apostolo Paulus phenel la khangrake, len tume pala mande, sar vi me lav ma pala Kristo. No, ando leadership, te sa len pe manuš pala tute, trubus mai anglal t'avel tut jekh vision, t'avel tut dikhimo, t'avel tut cilj, jekh target, jekh gor, hai godo si o Kristo, o šav le Devlesko. Trubus te tas khan pe godo so phenel amenge o Jesus, o šav le Devlesko, hai te tas ame o pervo paso, hai le manuš te len pe pala amende. Žanav ke nai vušoro te phiraves la khangera, butivar ande kasas vrama phari, numa kamav te phenav tuke importanto si te žanas vorta mišto te miškis amen ando kher e Devlesko. Ke o Paulus da instruction kai o Timoteos, hai phenda leske Timoteos, kako te žanes sar te phiraves tu ando kher le Devlesko. No adžes kamas te dikhas pa leadership, hai vi pa o management, sar phiravas la khangera, ke khangri, butivar phendem, hai vi adžes phenav si džela mai kuč ande sa e univerzum. Ko Kristo pučinela peske ratesa. Hai mai da ta kamav te phenav bienvenue, willkommen, kon godi adžes avila adžes kate, le tuke vrama phrala, hai študisar e vorba e Devleski. Tu sar lidero, te san akhardo, me pačav ke si tu podarka ta Del, ande čo ilo pabol, te phiraves o narodo Devlesko, pe lašo than avilan, ke adžes si vorta vorba tuke, tu kai akana šunes. Hai vi kon godi dikhel ando recording, te sfintsol tumen o Del, len tumenge vrama gado časo amenca te nakhas ande vorba e žuvindi le Devleski. Kamas te startis rudžimasa, hai mangla ma čačes savore kon si kate po Zoom, te panavas amare jakha, te tas ame gado minuto ando rudžimo, te mangas o Del o žuvindo te del duma pa amare phrale Lacesko muj, hai te del ame čačes jekh vorba freško maro, kai avel anda čeri. Amen. Amaro gazda, amaro Del, adžes avas angla tute, ame Devla če servitora, ke trubul ame Devla tutar jekh nevi vision Devla. Trubul ame instruction Devla tutar, te žanas sar te žas angle Devla. Kodo so dan anda amare vast te phiravas. Kamas Devla muro Del te keras vorta hai mišto, t'avas harnika Devla, t'avas treu, fidel. Hai kodo so dan ame Devla, te na keras Devla fedivar sar buči. Numa t'avel Devla katar čo duho Devla phirado. Sa so keras Devla. Adžes Devla amaro phral Laci kai anela či vorba. Mangav Devla te del duma kai sa le servitorongo trajo Devla. Kon godi si po Zoom, hai vi po live kai dikhena akana, hai vi ande o recording. Naisiv tuke Dade ke tu san lašo, hai či mila šoga či getol. Hai savore te kamen šai phenas. Amen. Pastor Laci, das to than akana te putres čo mikrofono, hai kamas te startis e virtual škola, e Bibliko Romani International Škola bris. Na po mai da ta mai but phenas, te sfintsol tumen o Del savoren, amare phral, hai vi po Facebook kai dikhena ame, sa kada te sfintsol o Del vel phralen hai vel phean, ande kača Zoom klasa kai sam ande virtuel, čačes pašte de trin šon žal amaro programo, pašte de trin šon sa tumare muja dikhav, Haj jekh džela desa zor plačal ma tumendar, ke konik bi te servil, konik te lel than, sa tume avilen. Kathe sikaden ek zupa, zupa audienz san, zupa publikum san, desa interesno kada buči, ke kathe sika dži lagdata maj, sar phenda amaro phral akana, če fidel san, če faithful san, če treu san, če čačimasa san, bi te len than. Trin šon ande ek škola sa servitoria, sa manuš kangereake, haj džanav ke vi but vreme alas, ke po 2 časura univar inkras, kana žas po duj žene, aj kamav te phenav tumenge ke faithful san, haj o Del sfintsol le manušen kaj si faithful. Ek zupa klasa sas ame kadala pašte de trin šon žal e škola, aj pačav ke vi kadala posledni kuršo so maj sa ame ando berš, ek baro sfintsomos te anel amenge o Del, haj me pačav vi kakale divanosa ke sas ma kada ande muro ilo, kasavo Eindruck, impulso sas ma, ke kado pričomos si te žal pe sa e lumnja, infektila pe lašimaste, pherela pe lašimaste, le servitoronge gândurea, le manušenge gândurea kaj keren buča ande kangeri, aj le manušenge gândurea kaj si pastorea, servitorea, haj kaj len sama pe buči le Devleski. Adžes pale das duma manušenca kaj servin le Devles, ke škola si, aj kača škola si servitoronge, kana phenav servitorea či mini ferdi pastorurea, numa sa l manuš kaj servin le Devles, de katar le džilja, ži kaj sirma kon inkrel, aj kon putrel e kangeri, phandavel e kangeri, aj pastorizil e kangeri, aj o evangelisto, o džilabatori, o rudžitori, aj ve o ženo kaj čhidel le love. Sa kadala žene, haj ve o rudžitori minin servitoria le Devleske. Adžes kamas te das duma pale pa leadership, e vorba leadership si le servitoria kaj phiraven angle, aj len pe manuš pala lende, numa adžes kamas amaro fokus te tas pe vorba kaj ži kaj si, kaj te das duma pa management la kangereako. E vorba management, leadership, me azol tumenge amborim ke moderni vorbi si, numa kamav te phenav tumenge, la vremeasa žal o manuš angle, so paruvas el vorbi, numa o teksto, o tema, naj aver. E džela si ferdi ke las maj moderni vorbi, pala e vreme sar le malade maj vušoro te alearas amenge, pa soste das duma. Na primer, o leader si jekh, aj o manager si duj. Aj kadala karakterurea trubul te aven andel servitori, andel pastori, andel manuš, o leader kaj phiravel mothol amenge kaj te aresas, numa o manager mothol amenge sar, sosa te aresas dži kote. O leader phenas si o teleskopo, kaj dikhel o dur, aj o manager si o mikroskopo, kaj dikhel so si andre. No, kamav te phenav tumenge ke univar vi duj dželi malaven ande jekh, ke vi leader šaj avel o manuš, vi manager šaj avel o manuš, numa kamas adžes te fokuzis ame, te thas amare jakha pe jekh part, andel servitoria, kaj trubul te avel o part pa manager. E vorba manager avel anda e vorba latin, a e vorba bušol anda duj kotora, jekh data bušol manuš, manuš si vas, aj manager, o ger si te phiravel. Kodo bušol jekh manuš kaj lel avres vastestar, aj phiravel les pe lesko than. Thol les pe thaneste, phenas. Lel les vastestar, del pesko vast, lel lesko vast, aj thol les pe thaneste. Kodo bušol o manager. O manager thol le dželi pe thaneste. But managerurea si, iertisaren, but managerurea si, na primer, ande firma, ande fabrika, ande politika, ande lavka, ande koncerno, ma vi ande kangeri, vi ande buči le Devleske, te phenava tumenge čačes, vi o dad la Cerako, aj si varekaj manager peske kheresko. E vorba manager avel vi anda e francuzicko šib kaj phenel pe manège. E manège si ando cirko, o gažo kaj lel le grastes, aj phiravel les vastestar, pesko vast, phiravel le grastes, aj vi le kavre grasten te phiren ande rata, ande manège. No, maj but signifikanturea si po manager, numa kada te pašarava tumenge kadale patritonca, polokores maj vušoro amenge te alearas, pa soste das duma. Das duma adžes pa manager la kangereako. Sar jekh manuš toro phiravel la kangerea var le manušen vastestar pe pengo than, pe pengo placo, sar phiravel la kangerea. Aj kado kamas adžes te dikhas ande jekh than. Kamav tumenca te žav maj angluni džela, džinavas ando Mateus 24, 4-45. Kado divano astarđol pe ando end time pričomo kaj pričol les o Kristo, te o Mateus 24-to si, aj kote lo andre, Ai kote ramol pe ta kadea džinavav tumenca, Mateus 24, 45, kote del duma pak menedžer, kaj lo baro pe kuchnia. Ame phenas kuchnia, uni manuš mothon kitchen, kusina, kote kaj čhiravel pe, kako sas menedžer la kuchniako, ai pa leste del duma. Ai kamav tumenca te žav akana ande ek than so ramol. Mateus 24, 45 phenel kadea, o Jezus pušel ai vi phenel. Ai phenel ta kadea. Kon si o fidel, o faithful, o treue, o čačimasa, o godžaver sluga, kaj thol les o rajo Del pe peske manuš, kašte te del le pe vorta vremea o vorta chabe. Šunen akana, pušimo phenel, kaj lo, kon si, savo si o sluga kaj lo treue, faithful, o sluga kaj si godžaver, kaj thol les o Del pe peske manuš, te del le chamo, te pravarel le, pe vorta vremea. Dikhes, kate del duma pak menedžer kuchniako, po kitchen kaj lo baro, pe kuchnia, pe kusina. Ai mothol, kaj kodo sluga, kaj kodo manuš, kaj kodo ženo, ai dikh so phenel leske. Ek menedžer trubul te avel pervo faithful, treue, čačimasa te avel peske thanesa, peske placosa. Na primer, o dušmano, pe so thodea les o Del, či bešlo pe pesko than, paruvdea o than. Ke nas faithful. O manuš kaj si treue, faithful, čačimasa kaj lo, bešel po than kaj del les o Del. Kodo si o sluga kaj lo faithful. Ando menedžer trubul te avel ek manuš, te šaj phiravel vo varikas pe pesko than, vi vo korkoro trubul te avel ek manuš čačo, kaj bešel pe pesko than, kaj dea les o Del. Anda kodo manuš kaj paruven buti var de thana, var pe zorlen than, var naj zufrieden, naj kontento, naj satisfaction, naj ande lesko trajo pala than kaj si les, kodo manuš či mekel le manuš te lel le vastesar ai te thol le pe thaneste, o menedžer si čačimasa. Ai phenela ta kadea, o godžaver. O menedžer trubul te avel ek manuš godžaver. Či dav duma kate pa e godži lumniaki te šines kris, kate das duma godžaver ande buči le Devleski, te žanes sar žan le buča. Kodo manuš šaj avel menedžer. O menedžer trubul te avel les, kangereako menedžer, ek attitude, ek Gewohnheit, ek sokaši, ek privička te avel les, kaj lo sluga. O Del či thol menedžer kaj le gazda haj bare, o Del thol menedžer kaj aliaren pe sluga. Kodo bušol ke trubul o karaktero katar ek menedžer, kaj phiravel kangerea, trubul te avel ek karaktero te podail manušen, te servil manušen. Na te porončil pel manuš, numa te servil, te žutil manušen. Ai mai phenel vareso. Ke thol les opral pal manuš. Aha, dži akana šunam ke naj kasavendar dželi, numa kamav te phenav tuke, katka phenel o Jezus, na me, o Jezus phenel, ke kodo kaj si čačimasa, kodo kaj si godžaver, kodo kaj si le Devlesko sluga, kodo kaj bešel pe pesko than, o Del thol les te lel influ pe leske manuš, te lel Einfluss pe leske manuš, te avel lengo menedžer, te phiravel le pe thaneste var placoste. Ai mai phenel vareso, te del le te chan. O menedžer kaj phiravel e buči, trubul te avel les te šaj del. But manuš thon pe sičaritorea te len. But manuš thon pe pastorea te len. But manuš thon pe džilabatorea te len. Ek manuš gelo opre pe stena te džilabel, a holjajlo pel manuš ke či žutin les le kaver te le, vo te džilabel. No či gelo te del peski džili, vo gelo lendar žutimo te lel. No kodo bušol, šaj kerdžol pe ande kangeri, numa kodo manuš naj menedžer, kodo manuš naj lider, kodo manuš naj kaj servil, kodo manuš naj kaj lo aktiv, kodo manuš si follower, žipuni lel. Ke katka das duma den, manuš kaj so si le hulaven, den, naroden te len. But manuš aven e thon pe ande khangeri, var ande škola, haj mangen placo te len. Či mangen placo te den. Či mangen placo te sikaven. Von mangen placo te len. No katka phenel o manager si les te del. Haj phenela ta katka akana te pravarel. Si les mango, si les materialo so te del. Uni manuš thon pe pastorea te sičon porme Biblia. Kandidaturea porme te keren e džela. O manuš kaj si katar o Del thodino pe peske manuš, kodole manušes si les pravarimo, si les te čhajlarel le avren. Haj maj phenel ek bari vorba so si ka manager. Pe vorta vremea. Žanen če baro pointo si o pointo la vremako, o pointo la vremako si desa, desa important. Ke sunivar džela laši, numa naj pe peski vremea, haj kana kerdan la prefugo, kana grebisajlan, či maj kerela kodo influ, ke maj anglal vremeatar kerdan. Haj sunivar vi, kana preabut ažukres, haj preabut mekes, haj keres uni dželi, na kadi e vremea, sa kada ma naj le influ, ke ka Del si jekh right timing. Haj kodo right timing, tos te ašunes les katar o Svinto Duho le Devlesko. Kodola si le slugi, kaj si depend, phangle, aphengišle, katar o Svinto Duho, katar o Del, pe svako paso, haj trubul te ašunes kasavo right timing, trubul so te keres, haj če pravarimo te des. Ke pe vremea si o right timing. Haj pale vi pe vremea si, glata kaver fealo pravares, bare manušes kaver fealo pravares, phures kaver fealo pravares. Sar, na primer, phenas dimineaca has kaver habe, pe rat has kaver habe. No sa kada trubul te prinžares ande khangeri, kana kaske so des. Či rea khangereasa kaj san lokal šaj des duma jekh divano, numa khangereasa strinonasa kaj či žanes le trubul te des duma aver fealo. Ande khangeri del pe duma aver fealo kaj si čire žene, ande internet del pe duma aver fealo. Haj kodola dželi trubul te prinžares vi če vremea. Kristiano kaj si de 3 šon, trubul vi o tono kaver fealo des lesa duma, manuš kaj si de 30 berš, des lesa kaver fealo duma. Manuš kaj či servil inke šov ande khangeri, ferdi avilo kaj khangeri, des lesa aver fealo duma, a manuš kaj servil de 20 berš, des lesa aver fealo duma. De pala lesko barjarimo. Trubul te halos o habe, de pala leski vremea. Če habe te des. No sa kadala dželi si ka timing. Kathe del duma o Jezus pa ak manager kuhnjako. Numa lel o patreto, ke kodo kuhnjako manager sam ame le servitorea. Ame l manuš kaj kamas te servis ande khangeri, das duma džes paj khangeri, porme resav polokos vi paj misiona, haj vi paj škola te das duma. Das duma paj khangeri lokal. Ande khangeri lokal, trubul te aven manuš kaj servin ande late, pervo pastoro, dujto o leadership team kaj si le, trubul te aven manuš kaj si čačimasa, manuš kaj si godžaver, manuš kaj si le so te den, manuš kaj pravaren, manuš kaj žanen pe vremea so te den. Aj kadala si le manuš kaj phenel e vorba le Devleski, te dikhela o Del kasavo ilo, kasavi buči. Pa ciga del les vi pe maj bare buči. Aha, o ministero šaj bareol, šaj bareol ando influ, ando svincomo, aj ando maklimo. Žav tumenca akana maj angle. O Paulus sa kada džela phenel amenge pa management, aj tlomačil amenge ande duj kapitlurea kaj si desa bare, jekh data phenel amenge ando Romano 12, ak data ando 1 Korinto 12. Numa ak fealo divano phenel kote. Vi kaj khangeri ando Rom, ande Roma, aj vi ande khangeri ando Korint, trada mismo fealo pričomo. Aj phenel kote, ke khangeri si sar o stato le manušesko. Haj phenel, diferenti organurea si ando manuš, aj trubul te las pe lende sama, te šaj bareol o stato. Kašte te lel hazna jekh organ avrestar, te keren jekh avreske buči, te šaj bareol o stato. Del duma pa unity, jekh stato, Numa andel but kotora si, haj kodola but kotora diferento funkcia si le. Uni manuš phenen, savore sam ek fealo angla Del. Ek fealo sam, phenav tumenge kaj sam ek fealo. Ek fealo sam, phralale, ande pozicia angla Del. E pozicia si sar terdžuvas angla Del. Savore samas xasarde, savore nas pačiv angla Del, haj kon godi pačaja ando Jezus, haj lea le sar skeptitor e Raj, sa kodola manuš si skepime. Sa kodola kaj si ando Kristo si nevi kreatura. Sa kodola kaj si ando Kristo si jertime, haj skepime. Ando skepimo, ande pozicia sar terdžuvas angla Del, ande pozicia, savore sam ek fealo, šave šeja Devleske. Numa ande funkcia, či sam savore ek fealo. Ande funkcia sar phirel o stato, si sako kotor aver fealo phirel, aver fealo kerel buči, aj sako kotor trubul te žanel pestar, o explicit, o kan trubul te žanel kel o kan, haj paša leste si jakha. Le jakha trubul te žanen ke von si le jakha, trubul te dikhen, kana o nakh kerel kaver buči ke trubul te sungal. Haj o nakh trubul te žanel ke o muj si paše, numa o muj si kaj del duma, aj naj kaj sungal. Haj sa kadea o vas, haj o pungo, haj o šoro, haj o buko, o ilo, svako džela trubul te žanel kon la, aj sar kerel buči with o next, kodolesa kaj si paše organo lestar, ke kodolesko žutimo. No kathe sikavel amenge baro komplekso, ke khangeri la anda but thana, anda but kotora kerdi, aj sakone si les jekh pozicia, ke sam šave šeja Devleske, numa diferento funkcia. Akana vas ka punkto. Ko menedža anda kodo thol o Del ande khangeri manušen kaj len sama kataj khangeri, phenas leske adžes o menedžer moderno. Aj kodo menedžer, na bister, volo thodino te del pesko vas, aj te phiravel manušen ande khangeri pe pesko than. Bušol o menedžer trubul te avel godžaver, te žanel sar intrego stato funkcionuil. O menedžer trubul te žanel e buči le džilabatoreski, le rudžitoreski, kukuleski kaj vužarel, kukuleski kaj putrel e khangeri, kaj phandavel e khangeri, kon si evangelisto, kon si o pastoro, kon vazdel e sirma, kon phenel ferdi halo, kon si o pastoro, kon si o sičaritori, kala dželi sa trubul te žanel le, sostar ke o menedžer lo thodino, na le kotora korkoro te čhiden pe ande ek than, o menedžer lo thodino, phenas kadea sar e centrala ando šoro, haj o menedžer akana trubul te aljarel kon si kon ando stato, ande khangeri, lokal, haj trubul akana tu te žutis le manušen, te les le vastestar, te thos le la vorbasa, le rudžimasa, lokhes po lokhes, pe pesko than, kadea te šaj phirel e khangeri, haj te funkcionil, te phirel sar e maneže ando cirko, te kerel pesko kolo. Pe kodo san tu o menedžer. Ke si manuš kaj thon manušen pe thaneste, pala pesko gindo. Numa o menedžer la khangereako, naj menedžer fabrikako, firmako, zdanja bari kela. Na. O menedžer la khangereako si tala vas le Devlesko, le Svintone Duhosko, aj vo trubul te ašunel kon si katar o Del akhardo, numa vo trubul te phiravel le pe kodo than, e khangeri vi te phirel. Ke but pastorea si kaj thon manušen pe thaneste, numa e khangeri či phirel, stagnacia si. Kodo bušol ke halosarda pala pesko gindo, pala pesko aljarimo, pala pesko intereso. Anda kodo si ke trubul te aves godžaver, te ašunes ka Del, pe lesko glaso, aj te phiraves le manušen pe thaneste, pe kodo than kaj le thodine. Anda kodo but khangerea či barion. Ke uni khangerea producin ferdi pastorurea. Haj thon ande 7-8 berš 10 pastorurea. No den ta tume gindo, 10 pastorurea. Či aljaren ke kerdžol kothe problemo? Kadea si e voja le Devleski 10 pastorurea ande jekh khangeri? Sa kadea si sar te phenas intrego stato, aj tu gindis ke vi e jag, vi el kan, vi o nakh, vi o muj, vi o buko, vi o sa ilo sam. No, vi kakala si ile, vi kakala si ile, vi kako si ilo, vi kako si, savore ilo sam, ke maj drago amenge o ilo. Naj kadea, phralale. Trubul te aljaren ke khangeri la andel kotora, e funkcia si sakoneste diferento, trubul o menedžer te aljarel pe, Anda kodo vazdel o Del manušen, kaj si le kodo alarimo, te žutil la kangera, te thol le pe thaneste, haj kote te funkcionin sar ande maneže, ke kodo bušol manager. Pozicija si ame jekh, numa funkcija si ame diferento. Ando 1 Korinta 4:1 phenel, ke le manuša žukren amendar, kaj servis ande kangeri, te avas stewards. Stewards bušol manager te avas. Phenel manager pe sekretura. Žanes če bari džela si kana sluga žanel le sekretura le raske. Phenas kada, amende buti bar sas sluge ando kher, gažora kaj len sama, kaj žutin la Silvia kal šavore, kana sas le šavore cnore, čiraven var lašaren vareso ando kher. No, jekh manuš, var gaži, var gažo, kaj kerel buči sar sluga ande čo kher, phares te phenesa leske tu kaj garaves če love, var kaj garaves čo sunakaj, var kaj garaves če galdi. Kodo či kerel pe slugake te phenes. Ta kana resel e sluga pe kodo pointo, te šaj phenel la ko gazda, kaj si le sekretura garade, phenav tuke ke kodo te avel faithful, te avel troj, te dičla lesko čačimo, te šaj pačal pe kada zor o gazda ando sluga. Maj katka phenel amenge ando 1 Korinta 4:1, ke e lumia žukrel te avas ame le Devlesa ande kodo relationship, kaj žanas vi le dželi le garade le Devleske sar žan. Le sekretura žanes so bušol, sol manuš či dikhen opral, sol manuš či dikhen kakale jakhenca. O sluga kaj lo ande kangeri, haj lo manager, vo dikhel kodola dželi. Haj vo so či dikhel e kangeri, so či dikhen le manuš, žutil le te dikhen. Na primer, man si ma kodolestar dikhimo, dikhlan tu, me dikhav o brilianto ando angaro baro. Me lav sama pa uni šavore, maj anglal sar te levon pastore, adžes le pastora, ma me dikhlem le kana sas šavore, kana sas glati, kana či danas khanči pogor ke kodo manuš, či servitoro, či dželabatori, aj khanči naj, lenge dada pajanura, lenge deja pajanura, haj sikavelas mange o Del anda kača glata, si te ankalavav ek brilianto, ek pastoro, ek servitoro, ek dželabatoro si te kerav anda leste. Aj me atunči žutiv le la vremesa te den ande pesko akharimo kaj kharda le o Del, te den ande pesko placo kaj kharda le o Del, aj žutiv le sar te funkcionin pe kodo than, haj te si jak, te alarel pe ke jak lo, te si kan te alarel pe ke kan lo, aj na štar dželi anda gdata. Kamav te žanen sako kon lo, kada zurarav me manušes pe thaneste, kašte pala 5, 6, 10, 20 vrš amborim, kana vo zuravola ande pesko akharimo kaj kharda les o Del, dujto pe pesko than, trito žanel eksakto kon lo aj sar funkcionuil, žanel štarto kon si paša leste sar funkcionin kodola, žanel peski rola sar vo te khelel aj te kerel, kodo si atunči ek ministero zuralo, phenav tuke so del o Del zuralo, ke atunči kana bešel pe pesko than, avel e vremea ke thol les o Del pe maj baro influ, vužem o Del kerel koda buči. Aj vi kuča džela kerda o Del, numa pa mande ke me simas o manager, ke thavle ke, ando Purano Testamento sas ek gažo kaj bušolas Jozef, Joseph. Džanen e historia pa Jozef, če manuš sas, vi andi temnica sas čačimasa, vi ande te irtin andi grapa kana pelo sas čačimasa. Aj kana bičinde le sar sklavo sas čačimasa. Ek čačo manuš sas, troj, faithful manuš. Aj areslo ta lea les ek gazda, barvalo gažo. Aj thoda les pe sa pesko kher baro. Pe sa. Či peska romnja či garada lestar. Ke žangla ke nas te kerel leske bajo. Če pačamo trubulas kodole gažes te avel ande kodo Jozef. Ma kamav te phenav tuke vareso. Sa so azbalas ando kher, svincolas o Del. Haj thoda les o gazda baro pe sa pesko kher, avri ande bar, kal bučarne leske, ka paj kaj šoren pe bar. Sa i buči kaj keren, vi avral o kher aj vi andral ando kher. Thoda les baro. Aj vo menedžilas sa o kher le gazdasko. Alarena akana so si manager, o manager žanel so si ando kher, a o manager žanel so te thol pe pe thaneste te šaj phirel. Te žanel vi kaj te investil, kaj te del o lov, so te čhinen, sar te pravardžon, sar te phirel e buči. O menedžer žanel kon trubul te avel anglal todino. O menedžer trubul te žanel kon trubul pe stângo todino, kon trubul pe čači, ke pe kodo si management. Haj e khangeri trubul te avel menedžime katar o Svinto Duho le Devlesko, pa jekh servitoro, kaj lel les o Del, kaj phenas pastoro lo, var overseer lo, var sogodi avela ke kerel buči ande khangeri, trubul te avel les ek dikhimo hak buči kaj thol le džedi pe thaneste, phenas o pastoro. Porme maj si vi grupurea kaj trubun te aven menedžime. Phenas kada so grupo le džilabajmasko. Kon trubul te menedžil les? Ek manuš kaj žanel te džilavel, ek manuš kaj alerel pe pal džila, ek manuš kaj alerel sar phiren džila, so keren džila, so si ande džila. Aj vi kodo, pale o menedžer dikh na pe khangeri intrego, numa pe ek section ande khangeri, pe džilabatorea. Aj vi kodo trubul te alerel, kon si kaj džilabel solisto, kon si kaj džilabel dueto, kon si kaj džilabel ferdi koro, kon si kaj absolut či džilabel, kaj trubul avri ankalado, kon si kaj trubul anglal te džilabel, front, kon trubul te džilabel palal, o background. Aj vo menedžil koda džela, aj trubul te avel lašo manežro te phirel koda buči. Ke te na avela, thol manušen anglal, so butivar vi kerdžol pe, kaj či žanen te džilaben, akana uni manuš phenen avti si katar o Del. Te avino katar o Del, dino les o Del koles glaso, po dar kaj te šaj džilabel. Numa o menedžer trubul kola dželi te prinžarel. Ke ande but khangerea hasavon le dželi, ke univar tha, ke plačala ame varekon, var drago amenge varekon, var či kamas te das les po lažav, aj thas falš manušen ando džilabajmo, kaj či žanen te džilaben, vorke kaj naj le te džilaben, vorke vi kako ande ek orkesta bari, te thodan le ženes kaj džilabel anglal, o solo, var o front. Aj tu thos les te džilabel o dujto glaso, var o pasletno ande khangere ando džilabajmo. Te na gindis ke sako džela so tu thos funkcionuil. Si but dželi kaj či funkcionuin ande khangeri, kana či thos le po vorta than, kana či thos le pe vorta vremea, vi te si le podarki katar o Del, či funkcionuin. Anda kodo dikh, o ilo si katar o Del. Aj vel buke si katar o Del. Ma te thos ato ilo te kerel e barval, o vozduho, aj le buke te phiraven o rat, naštil te funkcionil. Aj sa kada manuš kaj naj pe pesko than vorta ande khangeri todine, či funkcionuin. Kodola khangerea inkren ek berš, duj, trin, štar, univar vi panž. Pala panžto berš pharađon ande peste kodola khangerea. Ke či maneža či phirel ando kolo. Ke či thodan le vorta manušen po vorta than. Aj o došalo san tu, kaj menedžis la khangerea, aj či žanes sar. Anda kodo kamav te phenav tuke, rode te alares so si management. Ke vušoris tuke, aj vušoris sa kuča kumpania, kaj thodal o Del ande če vast. Svincol pe aj barjol. O Mozes, žan manca putren ando Numeri, ando Numeri, 4-to buh Mozes 12, 6 aj 7. Kote phenel eta kada. Akharda pes ko Del avri, ke sas les atunči duj, trin bare liderurea. Sas les o Mozes, sas les o Aron, aj sas les lengi pej, kaj sas e Miriam. Trin bare liderurea sas les. Numa trin žene pe different place. E Miriam sas ando prophetic music aj dance ministry sas. O Aron sas ando prophetic rašaj ministry. Aj o Mozes sas, kate si o point akana, phenel o Del vareso kaver falo. Aj phenel lenge o Del: Me akharav le profeti, aj dav le profeci, aj dav le viziona. Numa muro sluga o Mozes, aver falo kerav lesa buči, ke me meklem muro kher pe leske vast. Alarden akana, o Mozes sas vareso maj but sar o Aron. O Aron kerelas peski buči, pesko section, sar rašaj, sakrifikatori. E Miriam kerelas peski buči, džilabatorka, khelitorka ando prophetic ministry. Numa o Mozes, phenel, muro kher, phenel o Del, meklen pe lesko vast. Kamel te mothol, o Moses vareso ka aver falo, ke o Moses o manager, kai lestar ashel pe kaste thone buchi. O Del kai chi pachamos les ande kodo manush kai akharel les sar manager, ke o Del akceptil kodoleski Entscheidung, kodoleski decision, hai phenel: O Moses, muro sluga, intrego muro kher meklen pe leste. Sar votola, kade ashel. Anda kodo kamel te sikavel leske, diferento si, ke o manager si yek baro kotor anda e buchi le Devleski, ke o manager dikhel kai te kerel o Aron buchi, o manager dikhel kai te kerel e Miriam buchi. Numa e Miriam chi dikhel kai te kerel o Moses ai o Aron buchi, nai la kodo katar o Del, ai chi o Aron chi dikhel so te keren le kaver. Kon si kai managil? O Moses. Anda kodo o Del ando management chi akharel bute manushen. O Del akharel manushen kai si le vujo, clear, jasno gindo te o Del te te shai managil la. Ke la khangerea te managis, trubul tu te jane sako poziția so si andel khangerea, vi te na, trubul te jane sar Maslow sicharitori, tu te na jane sar ka ladjevis sar pastor kodo than. Sar tu les le vastendar ai ingres le pe trubul te aves ke škola, anda kodo pastor trubul te nakhel škola, trubul te nakhel o management. Dela, kodo si ando leadership, trubul te kerdjovas pastorea, trubul te kerdjovas evangelisturea. Kado si o telo skopo. Numa o manager si o mikroskopo, kai dikhel akana sar keras te aresas, vi te nai les kada ladjeve ande khangeri. Lendar sămânță, ji puni bareol varikon. Te nai tu ji laboratori, te nai tu ladjevi, varke chi janes sar kerel, chi janav. Apo kathe si peraves la korko tu. Ke kana chi san manager, o manager si o baro pe sa o kher, janel so si vi ando living room, ai janel so si vi ando bathroom, ai janel so si vi ando kai sovel pe, ai janel kai si sa kada ladjevi, hai vi ande kitchen so jal pe. Janel vi le sekreturea kai el manush opral le akhantsa chi dikhen la, o manager janel kai si kodo ladjevi. O manager janel katar te les le gada kana trubun tu. O manager janel katar te les le love kana trubun tu. Ke o manager lo preparado mai anglal, si les, si les, si les. Pravarel, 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 ke vo preparisailo mai anglal. Ai kamav akana te sikavav tuke mai angle. O Jozua. O Jozua si yek baro tipiko po manager. Ke o Moses sas leader, te ingrel le, te provadjil le ando them, ai vi manager sas pe sa o kher le Devlesko, numa o Jozua sas ek tipiko manager, phenav tuke sostar. Ke o Moses andea le, pasardea le ji ka them o halone. Ma buchi bari kerdeas o Jozua. Janes so kerdeas o Jozua? O Del akhardea le Jozuas intrego them Israel, te hulavel les pe 12. A kodo nas bushoro, ke o Del thol drom, peski vorba, sar te hulavel o them. Ke shai dino yek vitsa ai lino mai but. Ma o Del phenea no, granițe trubul te keren, kon te lel sode. Ai kon te lel sode sas che bari vitsa, sode ketani, sode manush si andre, kai chi kotor, ai savo kotor te len trubulas. Ek tsini vitsa trubulas te lel mai tsino foro, ai bari vitsa mai baro foro. Pala potențial, pala e zor, kai sas ande lengo numero. Akana avav tute, tho mishto sama so akana phenav. Puter mansa ando 4 Moses, pale Numeri 34:17, kote del duma o Del ka Moses, ai phenel leske: Moses, Tu či halos hulavesa o tempelende, management. Tu či hulavesa o tempelende le pleatsurea, le pleatsurea si te hulaven le o Eliaza, o rašaj, ha o Jozua, o lidero. Aha. Ašun akana. O Del halol manušen ando management. O management nai džela moderno, nai džela fabrikaki, firmaki. O management kon te kerel buči andral sar te hulavel la, sar te tol la pe kaste, halol o Del special manušen, či halol o Del varikas, kate halosarda o Del le bare rašas, o Eliaza, ha kate halosarda o Del ek ministerio kaj sas o lidero maj baro, o maj zuralo, o Jozua. Dikhes akana ke či del o Del fiekaste te halol le thanai te hulavel o them. Vorke phenas kadea, te hulavel le pleatsurea. O Del del le kak manager kaj džanel te managil kodola dželi. O Eliaza sas rašaj ando rudžimo. A o Jozua sas maritori kaj marel pe ando manager. Rudžimo, a te džanel te marel pe ando pačamo. Manuš kaj neril, kaj nerisarda, lende del o Del, dikh akana so si. O men musai kana godi te kerel le servi jekh manuš. Te Eliaza, duj džene ande jekh than, keren team. Haj kodo team, savo pleaco, haj so. Haj ande khangeri sa kadea, trubul te avel pe team ande khangeri, na primer, phenas anda 100 džene, anda 90 berš maj phure, ando ministerio maj purane, maj but džangle, maj godžaver, maj spirituel, maj zurale manuš trubul ande khangeri te avel ek snoho team, haj kon lel sosko than. Na ke von thon, o Del si kaj halol, numa von ašunen katar o Del, haj ande khangeri thon. Kon te del sosko than, haj so de than. O management la khangereako trubul te alarel. Anda kodo kamav keri kon džal upre pe stena, kon džilavel, kon profecil, kodola dželi. O Del, numa manuš kaj sa kate e khangeri, trubul dos o management. Haj vi te thon lenge granici. So de. Ašunen ma, Paulus, ašunes? Te si te ašunen, keren mangel na sa kada te. Či birin te ašunen? Ašunes, Ardi? Pastor Laci, šindžol. Pastor, šindžol butivar. Ein Zeitlupe šindžol. Či? Lokores aves pale. Astar čo mikrofono, pastor. Ai čo mikrofono mutardo, pastor. Romet, ašunes ma? Či džal? Sa šindžol, pastor. Akana birin te Nai gana mišto, nai vužes, pastor. Birin te ašunen ma akana? Na, pastor. Na po, na mas akana. Ho? Akana mai mišto. Na po, dikhen ta, kam si lende. Mai mišto akana? Akana mai mišto, jo. Ajuka. Mai mišto akana? Pale akana ni musara, anda agor mišto akana? Akana mišto. Akana mišto? Jo. Tre po čopa treto čičo. Just. Pale 60%. Pale 60%. Akana? Pa 60, pale 60. Akana mišto. Zumav ta? Jo, akana šunen ma? Ašunžos akana. No mišto. No žas angle akana ande vorba le Devleski, jertinen mange phralale ke störung si ma hanca ando connection. Kamas akana te dikas ke ande khangeri andre trubul te aven team, kaj ton manušen pe thaneste, aj ton le manušenge lenge granici. Kadea sar kaj kerelas o Jozua aj o Eliaza. Len sas levi porme jekh team andal 12 kumpeni, kaj žanen savore sode than te den kal manuš. Aj kado si desa important ando management, trubul te žanes sode than, aj sosko des kal manuš. Akana kamav te phenav tumenge o mai baro exemplo so šaj avel. O Jesus Kristus amaro Rai. Vo sas jekh baro manager, aj phenav tumenge vi ande soste sas manager, ante thol le. Žanen tume ke o Andreas, o phral le Petrosko, sas vi mai phuro lestar, numa ke o Jesus či dea les o pervo than andel apostolurea. O Jesus dea kodo than ka Petrus andel apostolurea. O Petrus sas mai terno katar Andreas, lesko phral sas, o Petrus sas mai palal kaj avilo ka Kristo, numa o Jesus aliarel pala potencial, pala podarka so dea o Del ka Petrus, ke či thol le Andreas anglal andel apostolurea, numa thol le Petros anglal andel apostolurea. Dikhes, kodo si management, te aliares tu sosko potencial si ande če žene, ande če manuš, haj pala potencial kaj si ande lende, žanes če than, če placo te des kodole manušes. Dikh akana kate, o Andreas haj o Petrus. O Andreas sas angluno, o Andreas sas mai phuro. Numa ka Del kaver falo žal. O Del či lel pe ke mai phuro varekon si, haj o Del či lel pe ke varekon mai anglal avila. O Del kerel pala podarka kaj si ando manuš, del le manušes o than, haj o Del mangel vi ame sa kadea te managis, dikhes, kado si management. Te avino ke o Jesus kerel kadea, o Andreas avilo pervo, o Andreas mai phuro phral, das ka Andreas kodo than. Nas te avel lašo manager. O manager či dikhel pala rândo, pala respekto, o manager dikhel pala potencial, pala podarka kaj si ka manuš. Dikh akana mai angle. Ande 12 sas trin žene, o Jakobus, o James, o Johannes, aj o Petrus, kaj sas avri ankalade pel special buča. Von sas lesa kaj pla ing kana glorificailo o Kristo, von sas lesa ando kher kana gele ka Jairus, haj von sas lesa ande but thana kaj le kaver žene nas. Dikh so kerel o lašo manager. O lašo manager žanel kon si zuralo te lel les pes ando kher ka Jairus, vo žanel kon si zuralo te lel le pesa pe pla ing kaj glorifil pe. O lašo manager žanel kas te thol mai anglal, aj kas mai palal. O Jesus kado kerda. Ande 12 sas les porme le trin, kaj crdelas le pesa ande but buča so nas le aver. Ek privilegio kaj crde le pesa. Vi ando Getsemane sa kadea, jo. Akana tu trubul te dikhes ke ande 12 žene naj savoren ek falo than. O than žal pala lengo potencial, ke o Jesus ek lašo manager, žanel so te del kaste. De ta tu gândo, o Judas pala lesko karaktero, dam pogor ke bičinal Kristos pe love. So sas o Judas, lesko Hauptpunkt sas, pe love sas pe ko, pe love dikhelas, aliarelas pe pe love. Kaj thoda les o Jesus ande organizacija? Kaj kasa, pe love. Ke o Jesus dikhel andel manuš kodo so thoda ande lende, so si ande lende, haj pala leski podarka, pala lesko talento, del le manušes than. O Yesus akada da than ande o Andreas te avel evangelisto, sar andea l Petros, mai ande avel Grekon, sas evangelisto kai anel manushen, mai ande avel rakhlo les. Kate dikas ke o Yesus janel kaste thol evangelistura, o Yesus janel kaste thol anglal, o Yesus janel kaste thol ando tim, o Yesus janel kaste thol mai opral, o Yesus janel anda kaste te kerel bah, o Yesus janel kastar te pushel, o Yesus janel kon jutil lovensa, le juvlea. Baro management kerdas o Kristo. Ande kodo management janelas o Kristo ke si les o Petrus o total angluno pasha leste, pasha kodo sas pale le trine jenensa, o Jakobus, o Johannes ai o Petrus, lesko tim o mai pashe, atunchi sas les pasha leste le inia jene, le kaver, opral le 12 mai sas les le 60 jene pashe pasha le 12, te anklelas ande ek than 72 jene. Management. Janelas ande pesko management kana te tradel le te keren evangelizasia, janelas ande pesko management kana te tholdo pashen ando parahodo, chi jalas le 72-nsa ando parahodo, vo jalas ferdi le 12-nsa ando parahodo. Aliarden? Ke aliarelas sar jal management. Sar thon pe l jeli pe thaneste. Akana mai jav tumensa mai angle. Mai phendea o Yesus ek parabola. Hai kodo mothol ando Mateus 25:14. Jinaven mansa. Mateus 25:14. Dikhen so si manager. Kote phenel, o barvalo gazda, kai gelo tar pe but vremea. 25:14. Hai meklea pe lenge vas pesko barvalimo. Ando 15-to ramol, yekhes dea 5 kili, phenas, centa ramol, ali phenas kai dea te aliaren mai ushoro, 5 kili, le kavres dea 2 kili rub, le tritones dea yek, svakones pala leski harnichia. Hai gelo tar. Dikh akana kai phenem tumenge. Ande pozitsia sam savo ek fealo angla Del. Ande funksia chi sam savo ek fealo. Ke kako o barvalo sas manager, so bushol manager? Svakone jenes del harnichia. Bushol, vo janelas kon sode harniko sas, sode biril te anel. Hai yekhes dea 5, hai yekhes dea 2 kili, hai yekhes dea ferdi yek. Sar ta kerel kasavo diferento? Hai tu andi chi khangeri trubul te janes sode te anes pala le harnichia. Harni kerel, so biril vo te del, so biril vo te anel. Than. Uni manush mothon, sostar chi thos ma ando sicharimo? Kamav te pushav tu vareso. San harniko pe kodo? Soste chi thos ma pastoro? San harniko pe kodo? Soste chi thos ma djilabatori? San harniko pe kodo? Sar shai vas harnikurea, vreanikurea? Phenav tuke sar. E harnichia mai anglal dichol. Te si ke lesa than sar sicharitori. Musai akana te dikas ke vuzhem sichares. Te si te manges djilabatori. Chi kerdjola tuke glaso pala kodo, angla kodo trubul te avel tu glaso. Kodea si chi harnichia. So keres lasa? O manager dikhel, hai pala sakonesko so biril te inkrel, kasavo kantari thol leske pel dume. No dikhen akana, che bari djela si o management ande khangeri. Ke trubul te janes sode kantari te des kas pala leski harnichia. Ramol o jeno kai lea 5, ando fugo kerdea 5 opral. Vi kodo si chilo management. Te phenav tumenge pale so si management. O management janel kai te investil, phenas pesko lov. Anda 5 mai thodea 5 opral. Kuko kai lea 2, ando fugo mai thodea opral, kerdea lensa buchi. Dikh, vi von sas pale managerurea pe pesko plato. Ke janenas ke odole panjensa shai mai keren 5 opral. Koldonsa te shai keren le 2 opral. Kuko kai lea 1. Janes so ramol, Phenas kada lovla, talentola, galbeno phenas. Chi ingerda les ka banko kai si lesko than. Chi ingerda les te chinel, te bichinel pe leske, ingerda les, hun da ande phuv, agara da les ande phuv andre. So kerda, pe cho than, chores investisarda. Sostar? Si les barvalimo ande vas, ai chi anel so te kerel lesa. Var grupo si tu, var grupo si tu rugimasko, var grupo si tu gilabaimasko, vorke si tu grupo kangeriako, vorke si tu bari kangeri. Ek baro barvalimo da o Del ande che vas. Numa les po vorta than. Sar, phenav tuke sar. Kako gajo kai sas les yek, ande phuv thoda, janes so buchol, e phuv simboluil mas, manush. Investisarda o kapitalo so da les o Del po manush. Hai kada but manush, pastora, kai chi menedjin vorta, thon pesko lov, investin peski vremea, investin e buchi le Devleski. Andel manush kai si ando mas. Sar konsomasesko manush ande kangeri. Manush kai chi akceptin peske thana. Manush kai kamen than avresko. Manush kai kamen than kai nai lendar. Manush kai nai le po darka katar o Del pe kodo than. Mangen pe pe kodo than. Haite, inke tu jutis le pe kodo than. Var univar si ke univar ke lajas. Ande romani misiona Pastor Laci, naho live, chi shunas tut. Mai feder me gindinav te zumaves te jas io fara avri, te aves parpale neivesa ande, cam jala atunchi mai feder te chi shunas kanchi, pastor. Mek le chinas 2-3 minutsi, te chi shunasas kanchi. Mek dikas minja avel parpale o pastor, te chi me pachav te mai feder jala. Minja si te jal cho mikrofon. Akanik mai federi me pachav. No, nai mai mishto, pastor Laci, nai, shinjol. Shinjol e programa, pastor. Shinjol, cha shinjol, pastor Laci. Apo sar te kera. Shukar, shukar. Akana, ashunen ma? Ashunen ma akana? Io, akana. Ashunen ma? Ba, akana mai mishto, pastor, vorta jal. Okej. No, kodo so kamem te phenav, te vorba hasardi. Ande kangerea, butivar keras. Ashunen ma akana? Chi birin te ashunen ma? Akanik shunas tu mai feder, pastor, akanik jal. No, kai lidi la kangerea, te na daral. Ko gajo kai thoda pesko talento ande phuv, kodo bushol, ke chores menedjisarda, choro menedja sas, ke po than o čoro garadea pesko lov. Po than la phuvjako, le masesko. Haj sa kades andel khangerja, kastar daras, lažas, gindis ke o maj phuro manuš trubul te žal anglal, o maj angluno manuš trubul te žal anglal, o ženo kaj marel pe, var kaj del le love, thas le pe thaneste, haj kodo bušol, či keras vorta e buči sar menedžer. Haj phenav tuke te thodan jekhes, dujen, trinen, štaren, panžen, kasaven, varikana e khangeri, pa k berš, pa duj, pa trin, cepenil pe ande peste, haj ande k džes si te pharaďol. Amborim phiren le rom kaj khangeri, te vi ande katoliko khangeri phiren le manuš. Numa ma naj trajo ande kodja khangeri. Sostar? Ke čo management naj lašo. Kamav maj te dav tumen jekh vorba so phenel. Phenel ta kada. Na šude če perli angla le bale. Žanes so bušol kodo? Management. O menedžer, o lašo, žanel kaj te šudel le perli. A o management vi žanel kaj te na šudel perli. Aj kamav te phenav tumenge ke bute manušenca si vremja hasardi. Kaj trubul o menedžer, kaj o spirituel, aj prinžarel le dželi, trubul te žanel ande kas te investil peski vremja, pesko ministry, peski buči, peske berš. Phenel na šude perli angla le bale. Kodo si ek management, o menedžer žanel kaj das univar in tajne. Phenas kada. Si uni dželi laše, kaj das le ande ek than, kaj či trubul. O management aljarel, na primer phenas kada. Svako duj šon keras ek misija bari, aj das pe late 30 000, 40 000, 20 000, 50 000. Haj aven amenge pali amare khangerja, kaj žanas le, prinžaras le, numa love šudam pa e felastra 40, 50, 60, 80 000. Kamav te phenav tuke akana sar menedžer, trubul te da ma gindo. Pe kodola 50, 60, 80 000 so šudam le love avri, haj či avila bari fruta, maj mišto te thas le kothe, kaj avel amenge fruta maj bari. Kado si o management, sar kerel pe. Sar te thas manušes, kurko po kurko kaj džilabel, aj či miščil khanikas, maj mišto huljaras les tele, haj thas les te šulavel ande khangeri, haj le kavres thas kaj džilabel, aj džilabel le manuš lesa. Ke o menedžer trubul te dikhel vi so avel tuke palpale. O menedžer trubul te dikhel vi so avel tuke palpale spirituel. Trubul te aljarel kana thos varikas anglal, phirel e maneže, phirel o cirko, žal e buči. Kada trubul te dikhel o menedžer so avel leske palpale. Aj kamav akana po lokhores te dav gata. Aj te avav tumenca pe kača buči. Management trubul ame baro andel khangerja. Dosta l khangerja le phirade korko anda peste, haj naj manedžime katal liderurja kaj si spirituel, kaj žanen pe pe buči. Dosta, phralale, te mekas than manušenge kaj či avel palpale či soski hazna, či soski dobunda. O management trubul te dikhes kastar avel e dobunda, phenas kada. Thos ekhe manušes te džilabel, aj khonik či džilabel lesa. No tu akana lažas lestar, var daras lestar, sa angle thos les, ke but ubi les vortos. Šaj lašares lesko ilo čačes. Sodengo ilo lašares, jekhesko. Ma kšelengo mekes šudro. Či san lašo menedžer. Phenas kada, thos varikas kaj kasa. Aj či pherďol e kasa le lovenca, či den les tel rom love. Numa tu thodan les, aj kaj thodan les, či maj les les tele. De ta tu gindo sar menedžer, amborim naj lesko than kodo. Thos manušen ando te keren evangelizacija. Či kerel evangelizacija. De ta tu gindo ke či aven manuš te den pe ka Del. Phenas kada, thos ekhe phure manušes anglal, ke phuro lo, thos ekhe ženes anglal, ke o angluno lo. Ma či avel lestar hazna, či avel dobunda sa la khangerjake. Tu sar menedžer trubul te arakhes tu aj te les tu sama, ke phenav tuke akana. O ženo kaj thoda jekh. Žanes so phenda o gazda? Len lestar vi kodo jekh. Ke či žangla so te kerel lesa, aj či thoda les po than o lašo. Ke kodo jekh, phenda, barim kaban kote ingerdanas po than kaj trubul pe. Ma či kerdan, len lestar vi kodo kaj si les, aj den les ka kodo kaj si les vužem le 10. O Del kana chi inkres chi buchi ando management vorta, chi shudel tu anda skepimo, na. Numa ankalavel tu o Del anda kodo servimo avri. O than kata manager. Ko than kata manager, kai managil la kangera, nai sakoneske, podarka katar o Del. Hai te lean koda podarka, trubul te inkres la fidel, treu, faithful te aves, godjaver te aves, hai dobunda hazna te anes. Te sichos te na shudes le perli angla le bale, te sichos te na thos le talentura manushen kote kai chi trubul, te sichos ke trubul te des ande kangeri diferenti pozitsioni si, hai diferenti granițe si, hai kado trubul romani kangeri te sichol ke trubul te keras. Kana kada djela kerasa, ma ladjol pe ke nakhel varikon banges andre. Phenav tuke sar. O Yesus phenda ando rudjimo kana rudjisailo ka dat ando Yohanes 17: Sa le tate katka kai dan le mange, inkerdem le, arakhalem le. Ferdi o shav, o hasardo, o choro, o bibahtalo, pa Yudas phenel. Chi birisardem, var chi inkerdem, var ke gelo tar mandar. Ke vi katal manush si but. Sunivar ke tu keres cho management mishto, ai si yek Yudaso, kai chi beshel pe pesko than, ke chi kamel. Ma kamav te phenav tuke vareso. Atunchi chi avel e kris pe tute, atunchi avel e kris pe kodo jeno, ke paruvda than. Anda kodo trubul te aleras, che bari si kada kris, phralale, che bari si kada responsabilité, kana kerel tu o Del sar manager, pastoro, vor ke team kangerako, vor ke vi manager te aves katal djilabatoria, var manager te aves katal programo, var manager te aves katal grupo, var manager te aves le galatenge kai keres, ke vi kote trubul tu pale te thos pe thaneste djeli. Hai te thos o yek, dui, hai trin. Kon so delel, pala pesko potentsial te des than le manushen. Kado trubul ande kangeri e lokal. Jav tumentsa mai dur ai gătosarav. Te trubul kado management ande kangeri e lokal, sode mai but trubul kado vi ande misiona e romai. Sode mai but trubul ande misiona e romani te managis la. Te trubul ande misiona, sode mai but trubul ande shkola o management. Ma ladjol yek manush chi anklel, ma ladjol yek manush chi lel pesko than, ma ladjol yek manush anklel avri anda pesko than. Numa o mai but trubul sar ande maneje, te phirel sako pe pesko than. Anda kodo kamav adjes te akharav sa l servitoron, anda Europa avel manush kai dikhena ma inchal le paia. Nai sakoneski buchi sakvalo sar savorengi. Sako buchi si individuel, hai trubul te janas sar manager, polokhes, polokhes te thas manushen pe thaneste, ke trubul te dikhas so anel hazna, so anel dobunda, sar phirel e buchi. Anda kodo kamav te mekav tume kakale gindosa, kakala vorbasa, phralale. Ke o Del o svinto, o Del o chacho, o Del o baro, phenda: Len o yek, ai den leska kuko kai sas les 10. Ai me kamlemas, vorta kada vreme phari kai sam, phralale, te vazdel o Del mashkar amende servitoria. Kamala uni lapspeștea te dau le ca o Georgi. Kai mekel o Del pe lenge vas, pesko kher, peski buchi. Ai te na jukras te kerdjol korkoro anda peste. Ma te las te managis e buchi le Devleski, pala e harnichia la kangereaki. Hai me pachav so phenda o Yesus ando Mateus 24:45, kon si kodo. Hai me phenav adjes kon si kodo. Tu. Tu san o faithful, o fidel, o treue, tu san o godjaver, tu san kodo kai thol tu o Del te les influ pe lesko narodo, tu san kodo kai des, tu san o sluga, tu san kodo kai si tu habe, hai tu san kodo kai des pe vorta vremea, po malado pointo. Te del tu o Del koda godji, ai kodo alarimo, Ai vi man. Te menedžis leski buči. Var avela ke san ande khangeri, var avela ke si tu grupo, var avela ke si tu grupo džilabaimasko, var avela ke si tu grupo glatengo, var žuvljango, var avela ke si tu grupo misionako, var avela ke si tu grupo školako. Av kodo fidel, av kodo godžaver, av kodo sluga, av kodo čačimasa, a o Del thola tu pe mai but. Te žutil tumen o Del, ai mangav tumen te hulavas kado video ka mai but servitore, ka mai but pastore. Jertin mange ke či anav sar pala connection, borim but vorbi hasajle, numa pačav ke o ilo le pričomasko, sičarimasko, si te aresel ži tumende. Ai mangav te sfintsol tumen o Del, tegara ka 9 časurja pale avav, ai te dav duma pa end time. Ai mangav tumen, sar sana sa kala trin šon, fidel ai true, ai čačimasa faithful, aven vi tegara. Ai starais ame te keras pe kaver kurke te mekas palal mai but pral. Ai tegara si te avel puterdo, kana sičarava mekas puterdo, ke vi šai pušen var šai phenen tumen so tumen aliaren. Te sfintsol tumen o Del, ai te žutil tumen o Del, godži ma akana tumenca. Muro Del, tu žanes sa l manušen, ai dikhes sa l pralen, sa l pastoron, sa l servitoron, sa l žinen kaj kamen te keren buči tuke, muro Del. Mangav tutar, Devla, te des sakonese ek ilo, Devla, manager, ek ilo, Devla, sar ek sluga, ek ilo, Devla, kaj si le, ek ilo kaj si le te pravaren, te den hamo, pimo ka čo narodo. Ek ilo sar kaj phenena ando Mateus 24:4-45. Ek ilo kaj si godžaver, Devla, kaj si le wisdom, Devla. Ek ilo kaj žanel, Devla, te šunel pe tu, pe vorta vremea, so te keras, kas te thas, ai kas vi te na thas, Devla. De ame koda zor, muro Del. Ande če šavesko sfinto ai kučo anav kaj bušul Isus Kristus. Te aven savoro sfintsome kon san akana andre, ando anav le Isusosko, o Angelo pale si te phandavel. Ašen Devlesa. Amen. Sfintsol tumen o Del savoren, ai si le Devleske pe kado čičarimos. Amen. Po Facebook te phenas tumenge. Amen. Paulus te lel anglal. Sar?